وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Keluarga besar almarhum Ayahanda Amaq Mundali bin Amaq Radina alias Amaq Koco, saq beriuk-riuk pelungguh tetiang niki hormati, bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat, hadirin jamaah tahlilan malem lelung langan almarhumah Amaq Mundali bin Amaq Radina. Radina atau Radina baru? Radina. Radina yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengiring beriuk-riuk syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, leq malem niki Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh tetiang kumpul leq taoq saq niki dalem rangke tengiring beriuk-riuk tahlilan, tengiring beriuk-riuk amalan, zikir la ilaha illallah, saq yaq hadiahan bacaan kalimah la ilaha illallah niki ojok almarhum ayahanda tercinta Amaq Mundali. Marina nike silaq tiang iring pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk buletan tekad, tengiring beriuk-riuk ikhlasan ate, angen, pikiran, perasaan pelungguh tetiang niki, leq dalem saq yaq khususan selapuq kelebihan-kelebihan bacaan-bacaan pelungguh tetiang leq malem saq mangkin niki, terutame sekali kelebihan langan bacaan kalimah la ilaha illallah nike. Jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq dalem sopoq riwayat sampun tesebut bahwa nabila panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Islam, panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bertauhid, panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ma'rifatullah dalem keadaan sakaratul maut. Nah, laguq sandeqman bicara berembe ruen perjalanan waktu saq tecabut nyawen panjak Allah Ta'ala, saq araq iman, Islam, tauhid, makrifat leq dalem diri nike, kemudian berembe pengelampan roh nyawen sesampun sugul langan dalem awak nike, terlebih dahulu tengiring bicara julu, napi kenen iman, napi kenen Islam, napi kenen tauhid, napi kenen makrifat secara bahasa jamak-jamak, nggih. Sengaq sampun tesebut leq dalem kitab tauhid, kitab Masailah, nggih. Mana yang dinamakan dengan agama? Soal, mana yang dinamakan dengan agama? Jawab, yang dinamakan dengan agama ibarat daripada menghimpunkan empat perkara, yaitu iman, Islam, Islam, tauhid, makrifat. Nah, mangkin napi artin iman? Iman nike secare jamaq-jamaq artin penyeduq ate angen pelungguh tetiang niki. Sanget isiq nyeduq, sanget isiq percaye ate angen pelungguh tetiang niki. Napi lain yaq wajib percaye, napi saq yaq seduq isiq ate angen pelungguh tetiang niki sampun tesebut leq dalem rukun iman saq nomor enem niki. Leq rukun iman saq enem niki, mulai langan pertame sampe keenem. Nike lah saq wajib niaq seduq, wajib niaq percaye isiq ate angen pelungguh tetiang niki, ie teparan jari panjak Allah Taala saq beriman. Pertame, nyeduq percaye ate angen pelungguh tetiang ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue, nyeduq percaye ate angen pelungguh tetiang niki ojok selapuq malaekat. Ketelu, nyeduq percaye ate angen pelungguh tetiang niki ojok selapuq rasul. Keempat, nyeduq percaye ate angen pelungguh tetiang niki ojok kitab-kitab saq sampun turunan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelime, nyeduq percaye ate angen pelungguh tetiang niki ojok jelo kiamat atau akhirat. Nah, keenam, nyeduq percaye ate angen pelungguh tetiang niki ojok kadaq kedar, solah leni, selapuq nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki intin saq teparan aran iman. Nyeduq percaye ate angen pelungguh tetiang niki ojok saq enem baruq nike. Okoqan yaq tebalik dunie niki ndeq tiliq yaq engkah nyeduq, ndeq tiliq yaq engkah percaye. Nah, niki saq teparan aran iman, taoq entokol leq ate pelungguh tetiang niki. Nah, kemudian buktian, nggih, penyeduq-penyeduq keyakinan-keyakinan atau kepercayaan-kepercayaan ate ojok rukun iman saq enem kelueq baruq, saq sampun tiang sebut nike dalem bentuk amal saleh, amal nyate saq gaweq isiq awak niki. Nah, pegawean-pegawean awak saq gaweq amal-amal solah, karena ie tedorong isiq penyeduq, isiq keyakinan, isiq kepercayaan ojok rukun iman saq nomor enem baruq nike, nah, nikelah teparan aran Islam. Nah, jadi saq teparan aran Islam nike adalah amal saleh saq terbit atau saq tedorong isiq keyakinan pelungguh tetiang niki ojok rukun iman saq enem baruq nike. Nah, ie teparan aran Islam nike, amal saleh nike saq terbit langan iman nike. Nah, lamun tiang ibaratang, iman nike ibarat akah, nggih. Kemudian amal soleh atau Islam nike ibarat lolo dait kentang, nane jaq ibaratang leq sopoq lolo kayu. Akah pancer nike atau akah-akah nikelah teparan aran iman, ie jari pondasi. Kemudian taeklah lolo nike terebutlah pentang. Nah, ie tekene amal soleh. Nah, ie teparan aran Islam. Kemudian sugullah buaq langan lolo langan pentang nike, maka buaq nike lah teparan aran tauhid. Nah, kemudian bau buaq nike rasain, nikmatin rase buaq nike, ie lah teparan aran ma'rifat. Aje kejelapan, nggih. Contoh mangkin misal araq keyakinan, kepercayaan, penyebuq ate pelungguh tiang ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dateng waktu tiang sembahyang, laksanalah perintah sembahyang nike berdasarkan iman, keyakinan pelungguh tiang saq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keyakinan ate saq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ie teparan aran iman, pelaksanaan sembahyang nike teparan aran Islam. Nah, kemudian buaq langan iman kance Islam nike, langan keyakinan ojok Allah Ta'ala kance gaweq pesuruh Allah, misal sembahyang nike, buaq nike lah teparan aran tauhid. Tekican tenang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican selamet isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, siq berkat iman dait Islam nike. Nah, kemudian, tatkala pelungguh tiang dalem keadaan sakaratul maut, tekican solah kematian, leq dalem kubur, tekican solah pendait, artin bau isiq jawab peketuanan Mungkar Nakir. Kemudian leq akhirat, mauq naungan, mauq rahmat Allah, syafaat Rasulullah, terakhir teurut surga, nike wah rase isiq buaq nike, ie teparan aran makrifat. Ndeq niniq araq rase, lamun ndeq araq buaq. Ndeq niniq araq buaq, lamun ndeq araq lolon. Ndeq niniq araq lolon, lamun ndeq araq akah, ndeq araq bibit, ndeq araq benih. Nah, jari ndeq bau pisah saq empat nike. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Nah, ie lah temanikang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, udkhulu fis silmi kaffah." Wahai selapuq panjak-panjak saq beriman, saq nyebu percaye ate angen ojok saq enem baruq saq sampun tiang sebut nike. Mulai langan nyebu percaye ate angen ojok Allah Ta'ala sampe nyebu percaye ate angen ojok kadar-kadar solah lengin Allah Ta'ala ini. Udkhulu fis silmi kaffah. Pade tame ojok agame Islam secare keseluruhan. Makne nike pade gaweq amal soleh, pade gaweq amal bagus secare nyate kadu awak. Nah, ie makne udkhulu fis silmi kaffah. Sengaq lueq saq beriman, lueq saq nyebu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, lueq saq nyebu percaye ojok rukun iman leq pertame sampe keenem nike, laguq ndeq buktian siq pegawean Islam, ndeq buktian siq amal soleh. Nah, ie bukti temanikang siq Allah Ta'ala, "Udkhulu fis silmi kaffah." Lamun wah nyebu percaye ate angen ojok rukun iman saq nomor enem nike, saq makaq keenem leq awal sampe akhir nike, silaq tengiring buktian siq pegawean-pegawean saq solah, saq sampun araq tertulis atau kejelasan leq dalem rukun Islam saq lime nike. Nah, ie care tiang buktian penyebu ate angen pelungguh tiang saq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi bile iman, Islam, tauhid, makrifat, sampun sempurne siq pelungguh tiang tetadbiran laksane gaweq leq atas dunie niki. Buq dateng saq teparan aran ajal niki. Wa likulli ummatin ajal, sengaq tiap-tiap umat nike ie araq bates. Engkah tekican idup leq dunie niki. Fa idza jaa ajaluhum, napi bile dateng saq teparan aran bates nike, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimuna. Ndeq bau isiq piaq munduran, ndeq bau isiq piaq majuan, walaupun sesaat. Laguq napi bile pelungguh tiang niki sampun bedoe bekel saq empat baruq nike, iman, Islam, tauhid, makrifat nike, arti iman nike penyebu ate pelungguh tiang Ojok rukun iman saq enem, Islam nike artine gaweq rukun Islam saq lime nike. Kemudian tauhid nike yakin pelungguh tiang leq dalem rase kesadaran niki, ndeq naraq saq kuase mampu yaq datengang manpaat ojok pelungguh tiang niki, ndeq naraq saq kuase mampu yaq tolaq mudarat leq pelungguh tiang niki, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Ndeq naraq saq kuase mampu yaq piaq pelungguh tiang niki jari dengan bahagie. Ndeq naraq saq kuase mampu yaq piaq pelungguh tiang niki jari dengan celake, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, napi bile niki sampun jari keyakinan leq dalem rase kesadaran pelungguh tiang, pelungguh tiang pandang siq ate bahwe selepan makhluk-makhluk nike ndeq tao begerak, ndeq tao berbuat tanpa izin Allah. La tataharraku dzarratun illa bi idznillah. Ndeq naraq tao begerak walaupun keletek kedis lamun ndeq atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq niki yakini seyakin-yakin leq dalem rase kesadaran pelungguh tiang, maka nikilah saq teparan aran tauhid. Napi jari buaq tauhid nike? Ma'rifatullah. Pelungguh tiang akan mengenal Allah, sengaq ndeq naraq lain leq dalem ate, leq dalem ucapan, leq dalem perbuatan pelungguh tiang, Allah, Allah, Allah. Sengaq saq ican tao berangen adalah Allah, saq ican tao beraos adalah Allah, saq ican tao berbuat adalah Allah. Nah, tatkala maraq nike sampun terjadi leq diri pelungguh tiang niki, maka tatkala ajal nike sampun dateng, maka datenglah teutus isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala malaikat rahmat, malaikat kasih sayang. Dateng ojok pelungguh tiang saq nike laloq dalem keadaan sakaratul maut nike. Napi jauq isiq malaikat rahmat nike? Saq jauq adalah kain kafan langan dalem syurge. Kance minyak sengeh saq ndeq naraq kance pade sengeh. Nah, ie siq tetekes kain kafan saq langan dalem syurge nike. Nah, kemudian kumpullah selapuq malaikat-malaikat maut nike, anu malaikat-malaikat rahmat nike, malaikat-malaikat saq penuh kasih sayang nike, leq hadapan pelungguh tiang niki saq nike laloq sakaratul maut nike, sampai sejauh mata memandang. Nah, nike isiq nur kancil. Malaikat-malaikat rahmat saq yaq dateng jemput roh nyawe pelungguh tiang niki. Nah, kemudian dengan wah kumpul selapuq malaikat-malaikat rahmat nike, nah, ie pun dateng malaikat maut. Tukul leq sedin ongkoq, sedin otak, panjak Allah Taala atao pelungguh tiang, saq nike laloq yaq sakaratul maut nike. Pun ndeq napaq tembuk, ndeq napaq tejemput nyawe nike. Cukup malaikat maut nike, ie bahasean tipaq nyawe nike. Wahai nyawe saq solah bagus, saq tenang tentram, ane sugul langan dalem jasad ne, dalem keadaan wah teampuni isiq Allah Taala, dalem keadaan tesenengan dait tedemenan isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maka langsunglah sugul roh nyawe nike. Kemudian dengan wah tegel maraq semendaq gati siq malaikat maut roh nyawe nike. Terus tesambuq isiq malaikat rahmat. Tebungkus isiq kain kafan saq tejauq langan dalem syurge, kain kafan saq sanget isiq sengeh, saq ndeq naraq kance pade kesengeh nike. Laguq niki khusus bagi roh nyawe saq araq iman, Islam, tauhid, ma'rifat saq sampun tiang bicaraq baruq nike. Nah, kemudian tejauqlah taeq roh nyawe nike isiq selapuq malaikat rahmat nike, teiring siq malaikat-malaikat saq araq leq bawaq langit nike. Nah, tesambuq isiq malaikat saq araq leq langit pertame. Malaikat saq araq leq langit pertame nike milu merate ojok langit kedue. Malaekat saq araq leq langit kedue lilun perapung ojok langit ketelu, sampai dateng atas langit saq kepituq. Nah, ie pun dengah suare isiq malaekat rahmat nike, "Wahai malaekat rahmat, catet amal-amal solah panjak tie leq Illiyin." Illiyin nike makne taoq saq paling atas, taoq saq paling solah, taoq saq tejagaq, saq tepeliharaq isiq malaekat. Nah, ie taoq tecatet ruan amal-amal kebagusan pelungguh tiang nike isiq malaekat rahmat. Nah, ie pun temanikang malaekat rahmat nike isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jauq tulak roh nyawe panjak ie malik ojok awak. Sehingge tejauqlah tulak roh nyawe nike isiq malaekat rahmat ojok awak nike. Sekirane awak nike sampun eleq dalem kubur, nah, menurut sebagian riwayat, tetamaqlah malik roh nyawe nike ojok dalem awak nike. Laguq dengan kudrat iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika lemes awak niki ndeq tao kembe-kembe, sekedar yaq bertanggung jawab doang roh nyawe niki, berembe care, berembe entan socerang awak niki selame ndot eleq awak niki. Laguq karena selame leq dunie nyawe niki saq socerang awak niki, wah paham jalur, bedowe mesin, bedowe STNK, artin wah tao aturan-aturan, wah kenal berembe care yaq beriman, berembe care berislam, berembe care bertauhid, berembe care bermakrifat, sengaq ndeq wah abot, ndeq wah males lalo tuntut ilmu agame, sehingge tuntas care laksane, care gaweq perentah-perentah Allah nike, maka selapuq peketuanan-peketuanan Mungkar Nakir saq araq leq dalem kubur, ie baru doang siq jawab. Buq tepegeluh kubur isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sejauh mata memandang. Sejauh-jauh endah terjadi, maraq nike lantan tepegeluh kubur isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Nah, nikilah ruen balesan, napi bile pelungguh tiang leq dunie niki, leq idup saq mangkin niki, waktu ngaji, mbe taoq pengajian lalo hadirin, sehingge pelungguh tiang niki paham napi nike iman, Islam, tauhid, makrifat. Memang lelah jari paran diriq leq dunie niki, ndeq wah lelah lalo ngaji, laguq riat lelah mangkin ketimbang dia susah ojok akhirat atau mulai langan dalem kubur. Rian mangkin lelahan, lamun mele molah heraq maraq nike. Nah, kemudian berembe nasib roh nyawe panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq kafir. Ndeq kenal iman, ndeq kenal Islam, ndeq kenal tauhid, ndeq kenal makrifat. Atau ini adalah pelungguh tiang saq beragame Islam niki, kan? Ibadah saq bilang jelo lalo tegaweq niki ibadah nurut-nurutan. Maraq basen dengan toaq laeq, bawang putih perlu buah. Saq nungkang-nungkiq niku ie jari rue doang, ndeq berdasarkan ilmu. Padahal manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Ndaq bae yaq gaweq sopoq pegawean lamun ndeq tao ilmu. Imaq aran berdiri betul, ie bedowe ilmu. Rukuk bedowe ilmu, sujud bedowe ilmu, sukul bedowe ilmu. Niki sekedar rukun-rukun fi'liyah, ndeqman rukun qauliyah saq tebace isiq lisan, ie bedowe ilmu, ndeqman rukun qalbiyah, ndeqman care-care duduk. Nah, lamun selapuq nike ndeq tepaham, berarti silaq masih naraq kesempatan saq masih idup, ngiring beriuk-beriuk lalo tuntut, ndaq saq nyesel lalo eraq. Nah, kemudian berembe ruen perjalanan panjak-panjak Allah Ta'ala saq ndeq naraq iman, Islam, tauhid, makrifat nike, leq saat saq sakaratul maut nike, datenglah malaikat azab tekirim isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauq kain kafan saq sanget isiq kasar. Buq kain kain kafan nike taoqn tebait isiq malaikat azab, malaikat tukang siksaq nike leq nerake. Buq malik teoles kain kafan saq kasar letaq lengi nike isiq abu saq ndeq naraq kancen pade tebais leq dunie nike. Nah, dengan wah hadir, selapuq malaikat azab nike leq hadapan dengan saq nike laloq sakaratul maut nike, arti saq ndeq napaq baju leq dunie niki, kemudian hadirlah malaikat maut nike leq sedi pongkoq saq yaq sakaratul maut nike. Nah, ie taoq ndeq keruan temerimuq saq yaq sakaratul maut nike. Meler melotot, ngiaq ngingkel, rase lain pinaq nyawe nike ndaq mbai yaq sebelah. Laguq malaikat maut dilawan, ndeq araq kuase. Nah, ie saq tecabut nike. Lamun saq juluan baruq, ie tejemput. Nah, saq aran barang tecabut nike maraq kaye pelungguh tetiang saq tebusaq. Sejari selelei ndeq gedor maraq nike. Nah, maraq nike lah pengelapan nyawe pelungguh tetiang niki napi bile leq dunie niki pelungguh tetiang ndeq baju. Tepaksa entan sobel isiq malaikat maut nike. Nah, ie pun tesambut isiq malaikat azab, kemudian tebungkus siq kain putih saq kasar saq lengi nike. Nah, kemudian buq tejauq taek, ie dateng langit pertame ndeq mele tebukaqan langit siq malaikat saq jagaq langit pertame. Jauq ndeq tulak, ndeq dapet terimaq ie, ie jari laloq, ie bejigar laloq selame nike leq dunie. Ndeq uwaq mele gaweq pesuruq-pesuruq Allah Taala, ndeq uwaq mele jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq uwaq gunean waktu ndeq lalo beguru, lalo ngaji, adeq taoq kene nape saq gaweq bilang jelo. Nah, bedengah suare siq malaikat azab nike langan pihak Deside Allah Subhanahu wa Taala. Wahai malaikat azab, jauq roh nyawe panjak saq ndeq mele baju sewaktu idup leq dunie tie ojok Sijjin. Saq aran Sijjin nike bawaq isiq lapisan bumi saq cukup rapih. Salah sopoq aran nerake Sijjin nike. Nah, to juluq leq ento teperitoq isiq malaikat azab bahwe ie yaq jari bale. To taoq yaq teoloq isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kemudian tejauqlah malik roh nyawe nike atas perintah Allah Subhanahu wa Taala ojok dalem kubur. Tetamaqlah nyawe nike ojok dalem awak sewaktu leq dalem kubur nike. Nah, kemudian mulai begerak bumi nike, kubur nike. Saq laq lempeng loaq begerak ojok kontoq atau ojok timuq, saq lempeng timuq begerak ojok petaq atau loaq. Nah, terlipat isiq kubur nike sampai beseliwahan kolam dagun atau kolam dige. Begerak nike. Nah, ie entan tesiksa isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Buq peteng sempit leq dalem kubur nike. Nah, nikelah ruen akibat, napi bile pelungguh tetiang leq dunie niki ndeq temele yaq gunean sebagian waktu. Mane-mane sekali dalem seminggu lalo tuntut ilmu nike. Terutame sekali ilmu saq telu, nggih, niki saq paling wajib. Ilmu fikih, ilmu tauhid atau ilmu usul, kance ilmu tasawuf. Sempatan gamaq diriq kemane-mane sekali seminggu. Nah, maraq isiq saq baruq nike erian repot mangkin ketimbang yaq sengsare menderite eraq maraq nike. Syukur alhamdulillah, almarhum ayahanda tercinta, Amaq Mundali bin Amaq Tutung, tekican isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, selapuq anak atau bije, selapuq menantu, selapuq semeton dait, ie tekican doang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq pade paham ilmu agame. Jari lueq ie atur beliau nike. Lueq ie bacean Kulhu Fatihah, lueq ie sedekahan, ie niatan pahle nike untuk roh isiq beliau nike. Terlebih malik dewek taoq sakniki, anak jari dait baloq pelungguh tiang nggih kaun pade berajah bace Al-Qur'an. Bebase Nabi, "Man qara'a harfan min kitabillah, falahu hasanatun, wal hasanatu bi asyri amsaliha." Sai-sai saq bace sopoq huruf langan kitab Allah, kitab suci Al-Qur'anul Karim, yaq tekican kebagusan. Saq sopoq kebagusan nike yaq tebales isiq 10. Artine, pebile pelungguh tiang bace sopoq huruf langan Al-Qur'an nike, yaq tekican 10 kebagusan. Buq silaq pire huruf saq tebace deriki siq anak jari dait baloq pelungguh tiang saq ngaji leq musola niki. Nah, buq kebagusan-kebagusan nike ndeq naraq lain yaq lain nggih. Ojok beliau-beliau almarhum, almarhumah saq araq leq kubur niki. Kemudian pelungguh sami saq sampun terlibat betulung leq pembangunan musola niki, baik saq kadu ilmu, kadu pendapat, saq kadu tulung, lebih-lebih saq kadu harte, tetep yaq mauq bagian langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq silaq pengiring dukung napi pun bentuk-bentuk kegiatan-kegiatan saq araq leq deriki. Lamun ndeq mampu dukung isiq harte, isiq pendapat, isiq balung, silaq dukung isiq tenang, ndeq ngaos macem muni, nggih. Nah, jari saq terakhir silaq pengiring pelungguh sami, pengiring pere-pere tunasan almarhum ayahanda Amaq Mutali ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengiring pere-pere, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh tekaji, berkat kekasih pelungguh tekaji, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji tunas keredaan pelungguh tekaji, ampuni selapuq dose-dose almarhum Amaq Mundali. Ya Allah, berkat kekasih pelungguh tekaji, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaji tunas keredaan pelungguh tekaji, ican rahmat dait nikmat leq dalem kubur almarhum Amaq Mundali. Lahul Fatihah. Bismillah. Setelah niki kata-kata tazkiratul ikhtiar, kurang lebih sampun sampun sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.